Haino hai Tiprasa drugs chanai sikok manjagokha mini kami o Bidya Chandra Para o. Haino hai peddler bo hwnwi khnakha mono drugs peddler hwnwi. Drugs chajak pura suchik blam blam mini yak phatiwi rokon sai tongbaikha. Bongni parani motor pun mani kisa phano tongmaliya, bo saichungno khogwi phalwi bo saichungno gosiwi bo tongo. Omo kheno Tiprasa omo hai wngwi tongkha hwnkhe Tiprasani thinang bwtwi wngsinai? Drugs chawi kobor waijai tongo khoroksa Tiprasa. Thinang omo khe da kwmai thangsinai? Omo hai kheno parani lukurok bai kuthumwi bujakmani pore Radhapur thana o yapharwi rohorjakha. Omo hai kheno nai tongdi thinang. Bithi chakha, tabuk chaida tong, tamo bwng khe? Tabuk bithi chai tongo. Boroni bithi cha? Hospital ni. Tam bithi abo? Tabuk bo chai tongo bo, sir. OSP chai tongo na? Bwswk bosor romwi cha? Yak, naikhe no. 1.5 bosor chai. 1.5 bosor. Nwng khe bihik bwsa bo tongo nini? Tongo, bwsa bo tongo. Hingke tabuk nwng to chaya bo tong mano. Chana da nang tabuk sadi. Openly jotoni bwskango sadi, kono. Karon abo ang chaibo, ang abo bai tongnai, nwng chaibo wngnai do. Omo kaisa tamo hwnani mohamari. Tabuk ang chai loi hingke ang ma chanai. Abo kono huijaknai jinis kwrwi kha. Thik ase, nwng tabuk chana da nang sadi ano. Chana nangya sir, bithi tongkha ta. O bithi ni hospital ni ta bithi. Hospital ni. Chana abo nangkhe bo bai khe, bong bwswk na. Bo bai khe na. Ang rina. Dino pasta tablet ma chao hospital ni bithi. Ini norok sok to tong. Hingke bo bai khe ma nabo. Je din je. Je din je. Abo ang sio je din je ma nabo abo ang sio. Pasta mano daily. Bo bai bo bai khe ma cha. Ko bwsai dollar bo. Koita time o cha abo? Ko jebo thung abo chai. Ek loge pasta. Mane time wise ya? Ko 4ta jora khulogo. Aro ko 4ta naikhe thangwi ma cha ta. Bong bwswk da chai ma phai. Thik ase, tini ni se chakha nwng? Chaya. Tangwi? Tini thangmaliya. Rikhe thangbai khe nwng bahai khe rescue wngnai da? Nwng no rohormani. Ko, je borokno twi phai di. Je borokno twi phai di. Abo to nwng thangya khe wngya bwla bo. Abo to ang ni issue. Oro Khumulwng bo to rw bwle. Mananai, kebo na kok kwrwi tai oro. Ain yabo thumnai miya kebo. Chwng sakya mane no chwng legal bini pokhe biyo tong. Nor ain jeta investigation ma mane a mutabek se chwng kas khe. Tabo tabo thik ase. Sini borok sidi abo sidi. Ono wahai chance rw ta. Chance rw, thik ase. Sabai ni chance rw ta. Karon sob borokno chwng aino to jail o mang rohor khe to bahai khe wngnai ba. Ain ta. Tobe chwng asa khaio jotono kisa misa bul khaimani oroni bisingo songsodon wngthung. Para o. Parani bisingo ba thanani, local thanani bisingo. Abo jora maro waisa. Khoknai bai tei malik khokjaknai. Borokni nungkuk, nungkuk, abo khata tai swinai ni. Information rwmani bisingtwi chwng khainai. Chwng hai twlang thangma bai chwng khainai. Chwng khana phungo phiya rohorna bai tongnai. Tabuk norok khna di. Tabuk pheno complain rw phai di. Khna phe rw di. Khna 10ta nai. 10ta nai khe complain rw chwng case khai jail rw rohornai. Do. Obo chwng thana jora twlangwi norokni complain ni big chwng to aini beaini complain khaimya bwle. Complain bo besi rw phainai. Je khokjaknai manwi. Je khokjaknai rw phai di. Specific bini information nawi. Obo khoka. Ar je borok je bo phala thangkha, a borokno bo saiman tini bo soriya khabo hoka bai. Yao bagwi ang thang simani soitik bo sao tai. Bono ti phai. Mane bono sinijak. Bono sinijak. Bono sinijak. Aya tore tong thang. Complain khaidi, jahate chwng inquiry khaibo. Yes. Hake se bono ri manai do, aino. Otherwise, bo thana jora tong thanan phiyong mar na. Mar na. Nongni information bisingtwi chwng bono kas khai. Norok abo tamo norok abo khe mention khainai, mane bisingo tabuk phir phaidi. Amtwi khe chwng bono jail o rimani, otherwise chwng thanani no yokma rw. Nini simi ya kaka chikon, tani simi ya khokjaknai simi. Para simi tabuk kwbangma borok tongo. Tabuk do, main kok khe je bono khokha hwnwi kintu kaisa proof to nangnai. Proof no mane no, proof bo haikhe romlai dila. Proof nangnai. Boni jibo gosika sir. Boni jibo gosika. Boni jibo, boni jibo. Ni omo bono. Boni jibo gosika.